ngeyona nto inqabileyo. Ngeyona nto ingafumanekiyo. Uyibona apho ikholwa elinekamva. The more uya uziveza ubuwiki bakho, the more kuya kubonwa into engasetyenziswa nguThixo. The more uThixo, my God, wena uye uziveza ubuze bakho, the more uNkulunkulu ebona mighty men and the mighty women of God. But the more uzenza isitering, uNkulunkulu kulapho khona iya inhliziyo yakho lakhe lusenyuka more. Isono sakhe akabi nampumelelo.